Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya. Kita, apa, menanti berbukanya puasa di wilayah Palembang dan sekitarnya, ya. Cuaca untuk wilayah Palembang sendiri hari ini hujan dari pagi sampai sore, ya. Kasihan yang jualan ini, yang jualan apa, takjil untuk berbuka, kasihan nggak bisa jualan kayaknya. Tapi nggak apa-apa, rezeki udah diatur sama Allah yang Maha Kuasa, ya. Oke, untuk sore ini kita baca nazam Aceh satu lagi berjudul Kunci Bahagia, ya, dari guru kita sendiri, dari Lisa Ulfa. Oke, kita nikmati syair Aceh ini. Buat kalian yang nggak ngerti bahasa Aceh, mohon dengan sabar untuk mendengarkannya. Oke? Dengan bismillah, kalimah suci hamba mulai, rawi si patah taman bahagia. Lôn cuba saji gumbok meugunci, mari tapeuhah. Keu phon hai cut ka abi wa ummi, suruhan Rabbi beugöt tapapah, sagai meujiôh deungon Ilahi, dak jeuet bak bibi zikir tiep saat. Lheueh nyan beutaprong, tasam hai ukhti, sifeuet nyang keuji, dengki, seurakah, beuna tasyukur. Nikmat Allah bri, meunyoe na iri, pasti na gundah. Udeb han seunang, teusimpan iri nyang gob miliki, dak jeuet tarupah, taéh han teungeut. Wéh-weuh lam hati sunggoh meurugi, sapeue hana paih. Maka beusigra tarah nyan daki, yoh gob bèk hana udeb lam susah. Zikir taucab mohon bak Rabbi, sifeuet nyang keuji Tuhan tapinah. Teuma nyang keu lhèe, saba akhi, óh teuh gob caci, mubèk tabalah walaupun han ék. Tates-tes uji lagèe kheun Nabi, peutheun amarah. Keupeuet lôn sambong haba boh gunci, mita raseuki pat-pat nyang mudah asai beuhaleue. Nafkah tacari walau niet gaji, harab beubeurkah. Keupeue dak kaya ringgit meuguni, óh taéh haji rugoe sép barang, hana bahgia lara sendiri, hana bahgia lara sendiri. Tuwoe keu Rabbi ban tane ibadah, hana bahgia lara sendiri. Tuwoe keu Rabbi tane ibadah. Saboh peupatah hajat lôn bagi bak ujong rawi. Asoe lam madah simpan bak até, sagai bèk neuli. cok keuh isi po ma ngon ayah. Syurga dunia wajéb nikmati, Allah tan sudi umat lam susah. Namun sahabat mukmin mukmini, beuna taturi pakriban surah. Syurga dunia bukon wabtari, bukon hai umi harta meulimpah. Iman lam dada takhta abadi, modal seujati budi nyang indah. Syurga dunia bukon wabtari, bukon hai umi harta meulimpah. Iman lam dada takhta abadi, modal seujati budi nyang indah. Tertanda Lisa Ulfa. Oke, bagi droeneuh bandum nyang ka neudeungoe channel lôn tuan atau ka neudeungoe syair lôn tuan, bék tuwoe neurakan-rakan mandum syedara-syedara lôn, neunonton, neu-like, neu-subscribe, neu-share keu mandum anggota-anggota Facebook. Semoga channel nyoe nak berkembang. Oke, terima kasih semuanya buat sobat-sobatku semuanya yang di luar Provinsi Aceh yang tidak mengerti bahasa Aceh. Semoga kalian sehat selalu, seiman, seagama. Mudah-mudahan rezeki kalian juga lancar dengan barakah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Demikian saya akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.